Бу күннэргэ Владимир Галактионович Короленко аатынан Амма нэһилиэгин бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар үйэ аҥара анараа өттүгэр бүтэрбит выпускниктар көрсүһүүлэрэ буолан ааста. Оскуола педагогическай коллективе кинилэргэ анаан кылаас чааһын, уруоктары тэрийэн ыыттылар уонна бу туһунан оскуола суруналыыстара ыыппыт сюжеттарын көрүөххэ. Бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын 1973 сыллаах выпускниктара бион сыллаах үбүлүөйдэрин төрөөбүт, улааппыт оскуолаларыгар муһуннулар. Кинилэргэ анаан оскуола учууталлара кылаас чааһын урукку кэмнэри ахтан, санаан ааһалларыгар история, физкультура, математика, нуучча литературатын уруоктарын тэрийдилэр. Биһиги манна үөнэ кэлэн баран интэринээккэ бара олорбуппут. Бөтүҥнэр, ыччакырдар бары кэриэтэ үксүбүт интэринээккэ. Икки этээстээх мас дьиэ улахан интэринээт баар этэ, онно сүүсчэкэ оҕо олорор этэ. Бары интэринээккэ биир ыал курдук олорбуппут. Наһаа үчүгэйдик улахан оҕолор бары хайыыр дьуһурство барытын оҕолор дьиэ уһуйаан иһит хомуйан дьуһурстванан уонна утуйа хоспутун бэйэбит көрүдүөрбүтүн барытын бэйэбит сууйар этибит. Онтон үчүгэй баайтык үөрэммиппит, наһаа үчүгэй учууталларга. Биһи кэлэн бара араас оттон туох коллективка наһаа үчүгэй киирбиппит оскуолаҕа. Биһиги бэйэ-бэйэбитин наһаа билсэбит, наһаа эйэлээхпит уонна биэс кылаас бүтэрбиппит. Сүүс сүүрбэттэн тахха оҕо курдук Ол гынан баран ол оҕолорбутун көрдүбүт да бары наһаа үөрэбит, кэпсэтэбит, билсэбит. Уонна оттон учууталбытын наһаа истиҥник саныыбыт. Дьоро тэрээһиҥҥэ мустубут ыалдьыттар оччотооҕу үөрэммит кэмнэрин үөрэппит учууталларын олус сылаастык, истиҥник ахтан-санаан аастылар. Оҕо сылдьан түспүт хаартыскаларын көрөн бары да долгуйдулар, ахтылҕан иэйиитигэр куустардылар. Саамай интэриэһиргиирим диэн манна эр дьон учуутал наһаа элбэҕэ үрдэ үчүгэйдик дьоһуннук үөрэтэр этилэр. Ол дьону үрдээн билин ахтабыт, сыаналыыбыт уонна биһи инники олохпутугар улахан үктэли, оруолу оҥорбут учууталларын сыаналыыбыт. Уонна бэйэм манна үөрэммит оскуолабар учууталлаан, дириэктэрдээх уон сыл үлэлээн турардаахпын. Онно бу оскуола таас оскуола уже баар этэ. Ол оскуола манна оскуола эмиэ ол саҕана алдьархайдаах улахан оскуола этэ. Онно оҕо билиигэ талыгыта ситиилэрбит да туохха барытыгар баар этэ. Республика да таһымыгар, Россия да таһымыгар син биллэ-көстөр ситиһиилэрдээтибит. Выпускниктар үбүлүөйдэригэр анаан ахтыы кинигэтин таһаараары сылдьаллар. Саҥа кинигэ бу күннэргэ бэчээккэ барбыт. Онно 28 оҕо бары Отон суох буолбут оҕолорбутугар биһи бу бар билиҥҥи оҕолор эмиэ ахтыы суруйан, оҕолоро, аймахтара ахтыы суруйан биэрдибит. Учууталларбыт туһунан, ол дьэ хайдах үөрэммиппит туһунан наһаа элбэх хаартыскалаах. Уонна бука бары ахтыы биэрбиппитинэн дьэ олох долгуйа күүтэбит эмиэ ол кинигэбитин. Выпускниктар быйыл оскуолаларын 155 сылын туолар үбүлүөйүгэр оскуоланы бүтэрбиттэр бион сылы билиэтиннэриттэн бары да олус үөрэллэрин, долгуйалларын биллэрдилэр. Саҥа күҥҥэ Амматтан Мария Степанова, Айна Дмитриева, Виктория Федорова, Арина Кононова.